Yuhui guys, jumpa lagi di Raf Toys di <tuk> channel mencari ikan. Yo, ayo kita cari ikan lagi guys bersama Raf Toys. Wah, lihat tuh, guys. Wah, sepertinya di sini ada ikan guys. Wah, itu, guys. Lihat tuh guys, kolam-kolamnya Kulom surut banget nih. Wah, lihat nih guys, kasihan banget ikannya guys. Wah, dan ikannya lumayan besar nih guys. Oh my god, guys, ini adalah ikan nila guys. Ikan yang bisa dikonsumsi nih. Wah, itu kita masukin ke dalam wadah guys ya. Dan coba kita tangkap lagi nih. Sepertinya masih ada nih. Wah, itu guys, kasih yang ini kan apa ya? Wah, yang ini sepertinya bukan ikan nila, guys. Coba kita tangkap. Wah, sepertinya ini kan gurame, guys. Wah, yuk kesan banget ikan-ikannya, guys, ya. Ikan-ikannya berasal dari mana, guys, ya. Coba kita telusuri, guys, ya. Siapa tahu aneh itu, guys. Ada yang gerak-gerak tuh, guys. Wah, guys, guys. Berarti kan, guys. Tadi ada yang masuk ke dalam lubang ini, guys. Coba kakak periksa, guys, ya. Siapa tahu di dalam ada ikan-ikan lagi. Ini apaan, guys? Wah, guys, guys. Berarti kan. Sepertinya ikannya berasal dari dalam lubang itu, guys. Wah, lihat nih, guys. Ikannya, ikannya liar, -liar liar banget guys ikan gurame lagi nih kita masukin ke dalam wadah guys ya dan coba kita periksa lagi guys siapa tahu masih ada ikan-ikan di dalam lubang-lubang ini guys lihat nih guys lihat nih guys sepertinya ada yang kecil-kecil nih wah guys rupanya ikan nila lagi guys wajah kita masukin ke dalam wadah guys ya ikan ini bukan jenis ikan hias loh guys dan coba kita periksa lagi guys wah wah guys guys perhatikan sepertinya di sini ada kolam-kolam guys kolam ikan hias nih wah coba kita seruk-seruk guys ya lihat nih guys ikan-ikannya banyak banget nih dan berwarna warna-warni. Wah, kak, langsung dapat banyak nih, paling paling nih kak. Wah lihat nih guys, perhatikan guys, ikan-ikannya sepertinya berbeda-beda jenis guys. Ada ikan molly balon, ikan pelatih, ada juga ikan glofi sumatera guys. Wah, itu mantap betul kita masukin ke dalam wadah guys ya. Dan lihat juga guys, sepertinya masih ada anak-anaknya nih. Wah, itu lihat guys kecil banget guys, warnanya hitam putih. Wah, itu kita ngeruk serok guys ya. Wah, cantik cantik banget guys ya kita masukin ke dalam wadah guys. Dan coba kita periksa lagi guys ya. Wah, sepertinya kolom-kolomnya sudah kosong nih oh. Dan coba kita periksa lagi di sekitaran sini siapa tahu ada kolam-kolam lagi guys. Wah guys guys perhatikan guys. Di sini ada ikan-ikan lagi yang terdampar nih. Wah guys guys perhatikan guys. Sepertinya ada ikan ikan nila lagi nih. Wah kita masukin ke dalam wadah guys ya. Dan lihat nih guys ada yang kasihan banget nih. Waduh oh, ikannya rupanya masih hidup guys. Wah guys banyak juga ikan gurame ya, rupanya. Kita masukin ke dalam wadah guys ya. Wah di sini banyak ikan-ikan yang terdampar guys. Dia main-main di darat guys. Coba kita cari-cari kolam-kolam lagi di sekitaran sini guys ya. Siapa tahu ada kolam-kolam lagi di sekitaran sini guys. Wah itu apa guys? Wah guys guys perhatikan guys. Di sini sepertinya ada lubang-lubang ikan. Wah ada ikan yang keluar nih. Ikannya kok gerak-gerak guys ya. Jangan-jangan ikannya meninggoy ini. Coba kita colek-colek. Wadidaw guys Ikannya rupanya masih hidup guys Dia pura-pura meninggoy biar kita nggak tangkap guys Wah lihat nih guys Ini adalah ikan lele albino guys Kita masukin ke dalam wadah guys ya Dan coba kita periksa lagi guys Wah-wah guys guys Lihat tuh guys Apaan tuh guys Masih, masih ada yang gerak-gerak di dalam lubang-lubang ini Wah guys guys Perhatikan guys Warnanya juga putih Sepertinya albino juga nih Wah ya ini -in. ini adalah ikan patin albino guys mantul-mantul nih Kita masukin ke dalam wadah guys ya Dan coba kita periksa lagi guys Siapa tuh ada lagi Wah lihat tuh guys akhirnya airnya masih gerak-gerak tuh coba kakak periksa guys ya waduh apaan nih guys wah guys kita mandiin dulu guys soalnya kayaknya kotor wah ini ada ikan sabu-sabu juga guys ini tapi albino juga wah itu sepertinya ini adalah lubang-lubang ikan albino guys coba kakak periksa lagi guys ya wah sepertinya sudah nggak ada ikan-ikan di dalam lubang-lubangnya guys coba kita lanjut di sekitaran sini guys siapa tahu ada kolam-kolam wah guys apaan nih guys oh my god guys di sini ada perangkap ikan guys wah perangkap ikan atau apa Tuh guys, wah di dalam banyak apaan Oh my god guys Di dalam banyak kura-kura yang terperangkap nih Wah guys, guys, berhati guys Banyak banget kura-kura di dalam Yang terperangkap nih, wah ada yang kecil Banget tuh guys, ada yang sedang-sedang Dan ada yang sedang tidur banyak banget guys ada lima guys. Waduh kita langsung bawa pulang aja guys ya. Semua kura-kuranya. Waduh nanti kita beri makan dan kita beri tempat yang lebih layak guys. Waduh sepertinya kolam-kolamnya sudah nggak ada kura-kuranya guys. Soalnya di dalam perangkap semua. Coba kita lanjut cari-cari di sekitaran sini guys ya. itu apa guys. Lihat tuh guys, ada kepala-kepala. No, waduh, waduh. Lihat tuh guys. Waduh, ikannya kembali masuk guys. Coba Kakak periksa. Wah guys lihat nih guys rupanya ikan guys wah guys ikannya gesit banget guys dan badannya juga licin oh my god guys rupanya ada ikan janda nih guys waduh mantap men kita masukin ke dalam ada guys ya dan coba kita periksa lagi wah juga guys apaan lagi nih sepertinya ada lagi nih wah yang ini bukan ikan janda guys tapi ikan wah ikan sabu-sabu guys lihat nih guys cara dia nyapu-nyapu begini loh <guluh> ini ya guys lucu banget ya guys dan lihat tuh guys mulutnya ada di bawah sini guys ayo kita masukin ke dalam wadah guys ya dan coba kita periksa lagi Waduh guys oh my god guys ada yang besar banget kayak keluar dari dalam lubang lubang nih wah guys guys perhatikan guys ini sepertinya ikan lele jumbo guys wah kumisnya hebat banget Wah waduh guys dia ya, mau memberontak nih kita harus tangkap kepalanya baru kita masukin ke dalam wadah guys waduh guys susah banget guys soalnya badannya licin banget wah lihat tuh guys ikan lelenya sudah berhasil kita masukin ke dalam wadah mencoba nah, kita periksa lubang-lubangnya lagi guys wah sepertinya sudah nggak ada ikan-ikan yang keluar nih coba kita lanjut lanjut lagi guys ya Siapa tahu di sekitaran sini ada kolam ikan hias lagi yang belum kita temukan. Wah guys, guys perhatikan. Oh my god, guys, di sini ada kolam-kolam yang tersembunyi, guys. Banyak ikan yang warnanya cantik-cantik banget di dalam kolamnya nih. Coba kita tangkap-tangkap, guys ya. Lihat nih guys ada yang main besar nih. Wah, warna panjang banget, guys. Ini adalah ikan mas komet, guys. Mantul-mantul nih kita masukin ke dalam wadah. Dan ada lagi, ada lagi nih. Wah, yang ini warnanya agak pudar, guys. Wah, tapi cantik banget, guys. Lihat tuh, guys, wah jangan berontak kayak orang kesurupan guys Wah, lihat nih guys, rupanya ikan koi selair guys Pantasan serip-seripnya panjang-panjang guys Kita masukin ke dalam wadah guys ya Dan lihat nih guys, ada yang kecil-kecil tapi perutnya buncit-buncit siapa lagi kalau kan bukan ikan mas koki guys waduh terusnya buncit banget guys ya kita masukin ke dalam wadah lihat nih guys masih ada nih wah yang ini ekornya wah ekornya buntung ya lucu banget ya ikannya game gemo gemol guys wadidaw lihat nih guys kita menemukan kolam ikan ikan mas guys ada ikan mas koki ikan mas koi ada juga ikan mas komet mantap men kita masukin ke dalam wadah guys ya dan sepertinya kolam-kolamnya sudah nggak ada ikannya nih coba kita lanjut-lanjut lagi guys ya siapa tuh di sekitaran sini ada kolam ikan hias lagi wah itu guys wah guys guys perhatikan di sini ada kolam-kolam wah bantu di dalam kolamnya guys wah guys guys lihat nih guys ada yang manjat-manjat guys wah lihat nih guys lihat nih guys ada seekor wah kura-kura berhasil guys warnanya hijau guys wah yang ini warnanya hijau muda yang itu hijau tua guys mungkin yang ini agak tua coba kita tangkap guys ya wah lihat nih guys motif dipernya cantik banget guys ya ini adalah kura-kura berhasil guys kita masukin ke dalam wadah guys ya sepertinya ya, anakan guys soalnya masih kecil-kecil banget ya. wah itu, guys kita bisa kembang biak ini guys kita bisa budidaya guys wah yang ini malu-malu guys yang ini nggak malu-malu wah itu kita bawa pulang guys ya dan coba kita periksa lagi guys wah ini sepertinya dia beneran berdua guys dan coba kita lanjut cari-cari lagi guys siapa tahu masih ada kura-kura di sekitaran sini wah ini apaan guys Oh my god guys, di sini ada balon guys. Waduh balonnya ekspresinya marah nih. Wah guys, dia marah sama siapa ya? Wah jangan-jangan ini balon ulang tahun guys. Siapa tahu di dalam ada sesuatu guys. Mending kita pecahin guys ya. Hitung bareng-bareng guys. Kita pecahin balonnya. Satu, dua, tiga. Lagi gitu, guys. Balonnya nggak bisa pecah nih. Kita coba lagi guys ya. Satu, dua, tiga. Waduh guys. Balonnya pecah. Wah guys. Dan rupanya di dalam ada ikan guys. Waduh ada balon yang berhadiah ikan. Guys. Waduh, lihat nih guys, ikannya cuma satu ya. Wah, dido, guys coba kita tangkap guys. Ya, lihat nih guys. Wah, guys, ikannya cantik banget guys. Wah, rupanya ini adalah ikan cupang guys. Warnanya hijau dan ekornya merah-merah guys. Mantap betul nih. Yes. Dan coba kita periksa lagi guys. Masa iya yes, sih ikan cupangnya sendiri aja? Waduh, dia dia. Wah, guys, rupanya sembunyi di sini guys. Wah, lihat nih guys, lihat nih, guys. coba kita tangkap guys ya. Ini ikannya ikan apa ya? Sepertinya ikan cupang juga guys. Wah guys Rupanya ikan cupang beneran guys Tapi sepertinya yang ini yang betina guys Waduh mantap betul nih Kita dapat banyak ikan cupang berwarna-warni guys Kita masukin ke dalam wadah guys ya Dan coba kita periksa lagi guys ya Siapa tahu di sekitar sini ada balon lagi guys Wah guys apa lagi nih Oh my god guys Rupanya di sini banyak kura-kura berhasil guys Lihat nih guys Ada lagi ada lagi nih Wadidaw dia berpasangan lagi Wadidaw guys Wadidaw pada gesit-gesit Kalau yang ini guys Wadidaw lihat nih guys kakak langsung dapat dua kura-kura berhasil yang cantik banget nih kayak upin ipin wah lihat nih guys yang betina mana yang jantan mana guys ya wah guys cantik banget ya guys kakak barusan dapat kura-kura berhasil nih kita mending masukin ke dalam wadah guys ya dan sepertinya di sekitaran sini sudah nggak ada kura-kuranya nih wah dan di sini sujuman ada semak-semak nih mending kita pulang aja guys ya bawa tangkapan kita kali ini soalnya kita sudah dapat banyak ikan hias kecil yang berwarna-warni guys banyak juga kura-kura berhasil ada juga kura-kura kura-kura liar <tik> <tik> kakak pulang dulu guys ya dukung terus serap toys dengan cara like share dan subscribe dan nantikan terus kakak di video-video selanjutnya guys biar kalian nggak ketinggalan keseruannya bye bye guys